Mwancho murigeria chinsa isato chia bono botuko chidagika chia butukire hisano nemo chioka kokwarigania semesa ya mayakoro ensoko chinsa isato torigererie nararia ya aenekiwe aseri tukeriga mwancho murigeria bunere ejumatano kusaba kwabera sengenche barongo yane tanyarite ko bagego ikirana asemesa iga kurende kuru ase studio ya kabere nero nyare ko bakago nkonya koenekia una mayayi gango chego kumanya nko bara ase nchirere ngia na bigori tukeriga ryarengeria abana inchi gwesokia na kumurero yo kabero mu waziri mukuru muske Raila Odinga yo nyare ko bakago siria hobogima bwaye hase emambi ya na bigori ngana rie kemoya ntonyarite ko batogo sanga rero hase ngencho yaria aenekiwana aria tanyara ko bakago tangika kurende ejumatano yeiki enya ntochikonya ko to kuiranirira ensemeyo na gusanga noyo minto Edwin Nyangagu na boigo Frida Kerubo kurende aseboniga emesa ya maya kurwa ensoko chinsa isato achakira bono Karibu sana. Mwanchumu rigari abono togo chaka noroboti hase humuraibwensi ya Kenya Muske William Ruto hanyara koba gakura ya bene hase hogosiria ubugima kwa yo kabero mu waziri omonene aiga Kenya Muske Raila Odinga yosiro ubugima bwa emambi alero keraga ndote konyora obubwenia senya gitari ayemo hase enseria ya India hase bona araririe abana inchi bachikonyora ribagario kumorero Muske Raila Odinga sama tukatano nabere alebosio nabego kwena kyabuna nachikwe gwesabari ayo mwerio eyuere Yesu kasa tabire chibendera chonsi haiga Kenya na bego hase chinsemo chesko chense asobo ambassador bwense ya Kenya nyara ko bachiko bekwa enusu ase hogotena ni kwena na amaskani gocha ase homo Muske Raila Odinga muri kito Innocent Onyango nero gotego remesa ya mayakuru ensoko chinsa isato noroboti urwa senchira yoboikera kubwatekana nogo kwa koyo kabero mu waziri omonene bwense ya Kenya Muske Raila Odinga murai bwense Dr. William Ruto niga orokirie ogo ichana kwaye. It is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister, Kenya's foremost statesman, and one of Africa's greatest sons. Kenya, Africa and the world mourn the passing on of a giant of democracy, a fearless freedom fighter, and a tireless warrior of good governance. Raila Amolo Odinga's name will forever be etched in the story of our republic, a story of struggle, sacrifice, courage, rule of law, hope, and of our pursuit for excellence. For decades, Raila dedicated his life to the pursuit of justice, equity, and freedom. He endured detention and persecution so that this nation might know and enjoy democracy. Murai bwense Dr. William Ruto niga orokirie ogo ichana kwaye. Kukwana ase nyumba enene yoboraime yomucho Nairobi murai bwense nigo aralia igakakia matukata nabere yebirero na gochika ebendera kwirukiwa enusu ase chiobisi chonsi cha serikali na boigo chiobisi cy'ubalozi. On behalf of a grateful nation, I extend my deepest condolences to Mama Ida, his children, Rosemary, Raila Jr., and Winnie, the entire Odinga family, led by my brother Oburu Oginga, to the leadership and members of Orange Democratic Movement, and to all Kenyans who share in this immense and immeasurable loss. In honor of the Right Honorable Raila Amolo Odinga's extraordinary contribution to our nation, I have declared a 7-day period of national mourning, during which the national flag shall fly at half-mast across the Republic of Kenya and in all our missions abroad. As a mark of respect, I have postponed all my public engagements for the coming days, and I ask all other public servants and leaders to do the same so that we can join the nation in this period of mourning and deep reflection. Ngakiyo murai bwense nigo arali ogochakirwa kwemiroberi yogwenchera no kwenigwa ku Muske Raila Odinga. Ngwana yo murai bwense yarorekana ko benyenye nigo yarenga ko yamate
aboiga bakenya bole mu chinga kiechi chubokendu. In consultation with the family, a committee to be co-chaired by the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, and the Siaya Senator, Oburu Odinga, has been set up to coordinate the funeral arrangements. Innocent Onyango, Ensoko TV. Manjumo rigeria huyo numurikito Innocent Onyango nyarko bakago twariganira senchira ya beno roboti urukubwatakane chinkwana chumura ibwense togoskabosyo murikito linet nyambane nasangane gati yababwatani bomoske Raila Odinga abanyara ko babagweso kya subonge asenka yaya asensemo ya Karen yomochu Nairobi abo batogiye sabari yaya yokobe kyorokerie kya soborai nabo kwane kya bunanko barwandrare abana inchi bari bokonyora wense agotomanya senchira yoboikran Negeita kigwirwe asenchere tari ya Butambe gochia asaba bwatani banyagosira Raila Odinga oyosiria obugima bwae emambia yeri tikoria rero ime yense ya India aseba goswa na kugenderera kurwa amagombabo bono nigo ababwatani abo borokire gwichana kwabo kubwatekana na makweri ayo asebatebire Raila nigo atigirense ya Kenya asenchira ya matabekani tole na magomba manene kiagera twasirie kiongozi nigo bono ngorera tole twarira baminto ngorera bare etwatari na magorogoro aswale ngino chigari twasinyikotara na chikiagera abantu barabange kubwa bali tukomigana twatiga chigari atambe bono tugotara na magorora lakini ngorera tole. Mimi nimehuzunika sana na kitu yenye imefanyika. Tumepoteza baba na baba anajua ni baba yetu wa Kenya wote na dunia nzima. Mimi nimekuja kuambia familia ya Raila Odinga pole na hata kuja pamoja na wajaluo wenzangu wa Kenya kusema pole. Nonye nabo nigo bakwaniro bokoreri bwa Raila asense ya Kenya. Asebatebire niga guche kwinyorwa buna umurai bwanjete ense na kurwanirira obwene bwa Bakenya. Raila alikuwa united factor kwa Kenya. Maana hata mwaka mmoja iliyopita tulipokuwa na shida, Raila Odinga ndo alikuwa anatuweka pamoja na kushika pamoja na anasaidia Wakenya pamoja. Tinga kiechecho niga babwatani abo barure birengereri byabo kubwatekana na siasa chobo chori bu mwaka bw'ikiri bubere 2025 Anta abangi buna manyitenje bunanje no mwana siasa ande abantu mbale barengo mogongo Raila bamubwaterete ko bokerinde ba abalinie gari yae ikobono kerabona tayo tima itia sebena kibara chebabe iko abantu abanene ogonchirio konena ase byongozi bya Kenya bire banene moro bachite no ODM ngochi bale kugwa are nayo nigo boigo baruro kuburia guchase serikali gokorobotuki kubwatekana no gukwa kwa Raila ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase omucho Nairobi erietariane Linet Nyambane Tutegerta senke yo yaye omwaziri yo omukoro Raila Odinga nsemo ya Karen ase county ya Nairobi gatia barai nigo banyara ko babago ikirana bune encheremo yokurwa engora nabo igo guika yamate yaye ange Mugavana wa county ya Kisii Muske Paul Simbarati oyibo igoro mokonyi bo muraiwe kyame kyo ODM nigaesokire na kumurera Muske Raila Odinga ase atogoria sabari yaye yoborai na gukwandira buna nigo abeire kiorokererio ase abaraya bange abakya bagukina bona sasa bira maskana nyara ko baga kwene kiwachinga kechiga ense ekumurera na boigo chinga kemiroberio yokweni gwakwaya kwegwe sabari omwerio kogandrete kwene kiwa no mochie onalete obotoereru Kolinde chitariki 15 cy'umutenyo 10 omwaka oyega Jumatano nelituko litali lya Butambe asenka yaye Raila Amolo Odinga Magega yokorarigwa bene gukwera asense ya India asale konyora obogwenya abakenya nigo baika asengeye na kira oyomo korera asenchira yaye ya bene. Leo nimesikia habari mbaya. Kunywa chai nikawacha hiyo chai kwa meza.
abarai asaba nanchi nigo bainyora obotambe batarire na Raila Odinga. Omugabana we county ya Kisii Simbarati asensemo yaye gakuinyora emirime menene Raila aenekirie asorogendo rwaye rwa siasa. Mimi mkiniona Simba baba amefanya nimefika mahali nimefika. Kifo ya baba imetuweka tuko na uchungu sana, tena tulishtuka tulisikia tumekuwa na huzuni, tumekuja hapa kama tunalia tunaomboleza, lakini tuko na uchungu sana. Kifo Raila hakuna mwenye kufa kwa Kenya tukakuwa na uchungu. Raila alikuwa akisema no, akisema yes. Kama majenzi walikuwa wanauliwa huko kwa barabara, Raila alikuja akisema hiyo ni maandamano stop. Ili stop. Tutaenda wapi? Raila ametuacha kama tuko na huzuni sana sana. Ametuachia mwizi. Chingaki abange bakorera na kweumia asogosira kwaye bunamenyekanite nabange baba ensemo yaye yogokora amasoezi nigekendesete ebitamba asensemeye bitarore ekigeri kiaye naende namange aenikigwa aseri tukoritangani lyokomurera omuraibe kiama gya ODM. Komurera kubwatkana nobokoreri bwaye nanya nabo maiga yokorwa obochika korwa somorai bwense Dr. William Ruto asegeka kiamatuko 5 na bere asaba Kenya bairuribaga yogochikomurera ebinto bingabunebyo nigo birabe bikoenekigwa nebinde ebinge egingo ripoteria egetasene egensoko Eliane Kerubo Frida. Togoskabosio mwanchumo rigeria yukagendrete higatia baraikuru ase bunge county ya Kisii na baraboni go baesokire na kumurera musikira Raila Odinga bakoragwamo no MCA we ward ya Marani Dennis Ombachi nigo bono ba motogiro musikira Raila asokurwandra hobokoreri na bwigandemo na magendro kurwe serikali anene konyara kobaga kubwato kwa gochi ase serikali chechi county anemo na magendro hechipara asansemo yaye MCA omochore Lilian Gor nere niga mwakire musikira Raila mbiyamo na sokobeka omokyabo kwene kyabuna ama onchoria ngokorekanare ase katiba nabego kwene kensi ya Kenya nko enyorerere ekatiba enya yo mwaka bwechiri bubere na ikomi mulikito Bethwel Machini agotumanya senchira yobikirana magega yechiripoti gwatika na nigo oyo kabiro mo prime minister mokoro musikira Odinga asiro bimabwa ime yensemo ye ense ya India nigobono egati yabari bagenzi kwenana engora yabo gochase amate egati yabo MCA kura ebunge ye county ya Kisii nigobesokire na kurengora yabo asogusira ko prime minister mokoro musikira Odinga gokwana emargoba yelchikoria rero bakoraba nomurayibwa barabaka sebunge yo nabigo MCA be ward ya Marani musikira Dennis Ombachi nigo amwenyero musikira nigo areta mangana ichipara inse ya Kera gochicha aschi county nabigo ekigancha gya CDF kurasa serikali nene gochicha aschi county. Amolo Odinga is a man who has influenced a lot of things in Kenya. He has fought so much for the space of democracy in this country, and particularly the devolution we enjoy. I remember he has worked very much about it. He has been a fanatic of devolution. He's pushed for it, and the last thing was to push more money from the nation, from parliament, members of parliament, to come to the counties, especially the rural roads, and that is Kera and Kura. He's been a proponent of more resources coming to the counties, and that is one of the best things that he has been pushing that constituency development fund
is an illegality. I know he was pushing it to come to the world level. We shall miss him, and because he is a man who has really traversed this continent for the better part of his life, and is a man who has done very good for this country. Waigo mwemsio mochoro Muscaridian God nigo amwenyero Muscarairo Odinga asokoreta Manganechi County asabigo anyakobaga kumonyera asokoreta okobao kwebya mebinke gose multipartyism. We will live to remember the good things he has done. I served in the county assembly because of the Majimbo dream that he once had. Devolution and self-governance was a story that constantly and consistently he pursued. And we, as members of the county assembly, celebrate him for that. We also celebrate him for the fact that he was part of the team that participated in repealing of Section 2A, particularly the session that led to multipartyism. I'm a member of Kenya National Congress. Before that, such parties could not openly hold their elections and could not boldly speak about what they believe in. So, about multipartyism, and the latest is about, I remember Gen Z telling Raila, stay back home, you have handed over that baton. That's a very painful moment that I will not forget. Nigobono abari yabo batumire ngora yabo yabenda gucyase amate ne family yomugaka Raila Odinga. It is with a very heavy heart that we receive the news of the passing on of our enigma, our leader, our Jacom, and our Baba. We feel shivers and we are extremely hurt with this loss. Allow me to send sincere condolences to Ida, Winnie, Rosemary, and Raila Jr., and the rest of the Kenyan family and the big fraternity. Even, in fact, Africa at large, because Africa has lost a Pan-Africanist, and it is a gap that we do not foresee anybody filling anytime soon. Kurpoteria en Soko TV, kure county ya Kisii, Chempethuel, Machin. Mwancho morigeria ebyone birengere bigati abara ikurwa se county ya Kisii. Korende tutigarita se county yo ebirengere ribono nigo byarwe bona bananchi kurwa sensembe yo abanyara koba bakomorera homoske Raila Odinga hasoko enekia hobara yobya abikobeka hemerobero yo kwenekia bunankuba Rwandrare abananchi bali bakundiri wasokonyora obwene bwabo nigo bono morikito wikili forenge asanga negati yabo nebine birengere byabo asorobotiro kubwate. Kubwata kana no gusira koyo kabero mwaziri omunene mense ya Kenya Muscarairo Odinga mambe ya rero asinya gitare mo imense ya boindi bono ni gabarai au manense mo ya benyekurwa se county ya Kisii basokirire kurwa magombabo kochia asenka ya Raila Odinga amonense ya Kenya abwasa bamatogire ko bomurayo muyabo okumya oyo tabwati obonche nendo banchita ba Kenya rero iga nigorire ritukori omosunte omonene etokoroka nga Black Wednesday asoko musirio Muscarairo Raila Odinga oyo beiro yobwengenjo asegesa kugeto kyomogusi n'aba Kenya in general tomarambirambi cyane go cyase family ya Raila Odinga n'aba Kenya kwa chumura sogo sidia omonto kabere sujogo Raila Amolo Odinga aliweza kupigana sana ndiposa tukaweza kupata uhuru ya kuweza kuzungumza jinsi wanahisi kwamba uongozi unafaa uelekezwe. Bako kwa na Soko TV nigo abarayi abo babu ataje gabako kwa na igoro yo mugaka Raila Odinga omonto rwanerere Kenya ye korwaria mpaka rero iga omonto ogerire tukaramuki Kenya omonto orete tamachiko togokwana tobwato obosibore bwo gokwana obosibore bwa gukora emikutano obosibore bwakere gento kirikere kiasense ya Kenya mpaka rero iga gakinya sabe kenkoro yaye asaga ya nainde togosaba Nyasaye nainde ato omonto nde ora tuongoze ze generation ye igatore egekogera bono epechi ya Raila Odinga ya siekiru lakini ya siekiru eyera inyuru koika kare na kare anena ke nigo bamotogirie asemeremo yaye yanyara ko bagakora imense ya Kenya buno koleto bosibole bwe byama uboko ko buna multi-party democracy ekatibenya eyo yaletete chikaunti bune ntira ya moyo ko bekera ba Kenya nakoleta magenderero angena barabuo katibe yenye erete to uhuru haki yogo kwana haki ya bandisi ba magazeti haki yokonyora ekene kia okorwa se mahakama
ukiritimba na economy konya yareturwa mune kiame kemo giense kawika kwa nyora Kenya yaikire konyora biame binge abana inchi baikire gukora egento gikoro democratic exercise kibwate independent and free politics baba twakorere binte binge na include bia BBI twarona ile katibe yabona iga twete ira yara makongutitia sigweta gwete binte binge lakini na saba mwanyagetinge ngima twara kwanza bono to sabenya sato baremu aswa omonto buna international musani wo kumia yes orenge orwanerere nse yaitu kurubuna arengo mwana amesaidia watu wengi hata democracy nchi kama Kenya ni nchi iko very busy free ni nchi ambao Wakenya wanapenda nchi yao tunasema ni asanti na Raila ulale salama boigo batogirio mukioye gukobeka magania yensemo asengencho yo gotoria nse ya Kenya korwa sobosiru abo asaberega gukwana na baraibense ya Kenya buna Moi Kibaki Uhuru amuna Ruto igonko batebinga abantu barabe bakogendera guchumutu babe gakibuna Raila batenire mo Kenya na inde batenire kene muna Raila ari gotenire ekene abantu ngote bari nga Raila ne biatara ari gokora ngakonya gukwania abarai Raila tare gokora gentekio asengenjo yere Raila yare gokora esigentekio asengenjo yaba Kenya na inde asengenjo Kenya yaito egenderere mutwe sababu chinse chinde nchirororo chikura chigwakwa esegi ya Rwanda ebinto biasareka abantu bakwa Raila tata giteigo Raila ari koranga abadari erine lakini Kenya genderere amanyi gataiteka abantu mbakwa Kenya tetagoka Kenya tegenda muna chinse chinde obwenge mbolinga ansi komikianda niko nyako bayoko banga aba Kenya banga ngo babwate okogomba gosoma gomba manene sana sengencho kumusiro mukaka Raila Amolo Odinga abwa saba bangi banyako bako matogia koba omonto lia otabwato bonche ikijaga nataka kuona ni nabara ibande au elinda nyako bakakole tomolembe imense ya Kenya bakotebanga the hope for united Kenya nero ya lengere ya Amolo Odinga kulinda sabana ngo mukako nyaka bakakorara okosemelingo linga nande mbachikonyora gusenta chikonyora omora yonde bunere irinaragende kurwanerera ense ya Kenya ngoripoteria Nsoko TV kurwaga gasobo kataka tumo chobosongo eretariane Wycliffe Orenge Kurase county ya Kisii mwancho murigaria togotamba ko ikase county ya Nyamira hasebo igati ya barai kurase county yo bakora wa muno mugavana Amos Nyaribo hegati ya ba MCA George Abuga Vincent Benecha na boigo umheshimiwa Duke Oyagi Masira nigo baesokire na komorera umheshimiwa Raila Odinga asaba kwanire sabari ya yayo kwenekia oborai obuya na kurwandira hama onchorane mona sensemo ya magendro murikito Steven Nyariki na twargandia robot rwa senchira yubekiran Raila Amolo Odinga ogosira kumorai we kiama kya ODM oyorenge baigo mo prime minister mukoro Raila Odinga nigo kwimukira magombo hasabarai ao kurwe county ya Nyamira Gavana Nyamira umuske Amos Nyaribo niga kumwenyora umuske Raila Odinga muno murai horentete obosibore bukwana gokoba kare bosibore mbwarengaro boko mochi omurai bwense asaba muraba bake mumanyeti tikwango kwanerieta na waneria Ruto onyene ronge president ngaki ya Moi to kwanerieta okondo siekerwe oerese erieta ringa ikwari rusi igo as a second reparation asaba anto barengo abakongu Raila Amolo Odinga iga asbetu ange miaka 8 asenjo korigia obosiboro obobono tobwate tokwana ogo criticize nane president ondatari okobwata abande mbarengo obuna babo anyona babo koigwa mwere babo muite babo matiba na abande barwe barengenere tinye bachera ngati mutai omuswati rinko runandi wachofi kuru Taita Taveta na abande barwanireta abande bagasibwa abande bono maremu asensemo ya MCA habachorire gochia sebunge ya Nyamira wetere tikiti ya ODM nigo bakumwenyora Raila Odinga asokorete katiba y'umwaka 2010 na koreta obosibore bwe byama ebinke usikurigereria ama ogo uchaguzi abeire korwa miaka ya maiga gocha Raila obeire koiberu chikura yarete segie nene lakini asenjo kwabera kwaye Kenya yagendera naendo korega sina bali bamogeoseire aba Kenya yaretire obosibori umugako ituru na gukwa isengincho yaba Kenya
na muntu tayo ringe irahika buna gutokora abande bakwamba kura makoria ogarire abana siasa batari gocha kumanywa manyiru otokonyire muna into gweterese chama yae twachire gochoro paka bona into twachire korokana twakorire kende kama mambia abantu baraturigiri bainyore familia yo mwaka baba Raila Amolo Odinga pole president ito yense nimanyete nga diria karo ense ya Kenya yarigeti koi makori na ro imugeti okoboko agateba ng'abantu baminto nebo musike mwaigete gochoro saririense ense egere nene gotubwa twensi rochikaine anene mumaete koru multi party ya ansete 19 arwanelete multi party from 1992 tokaru one single party in the country tukasawa multi party no inyorete buna the new constitution ya 2010 Asense moyo mubunge wa West Mogrango Moske wakili Stephen Mogaka niga kumenyoro Moske Raila Odinga ekirare ngomo minister uya para sokorete para ya kisi chemosit Amolo Odinga in full realization ase ense moyo muwakili wikambere kenena iga Kenya Philemon Murara PMI niga kwera munero mwana siasa nigesomirie engenjo Raila arekoreto obumone njirare gukora siasa go mono asiki siasa bali to mukomo bwati mono tuasomira mangana amange mono kuna nje no muntu koru chikura jiaga anse denje no muntu bwodiem naraniriye binte binge sana kurua se siasa ya ebuna gokora egente kenene ngeringa igakoreta igukaga ngatabuga tio bomo lakini oreta obomo no bomo bona obwagire Kenya ya itere ikiere bono iga igorende no kumusabera nyasabe komoyoye ase asagaya ayungati ya maoni y'abamenyi be county ya Nyamira nabo igabarai korwa ase obisi ya ODM omochio Nyamira gingo reporter ya Nsoko TV Ritera Nyariki Steven Embonde Manchumo rigereria totigarita se county yo ya Nyamira tigatura tegarra boigo ebirengera bya bananchi korwa se county ya bobae sokia na komorera Moske Raila Odinga ase chinchera ao habange bae sokia na komomocha asogota bwatrania igesa kukia bagusia sobora ibwaya sense moyenda bange bae sokia na komwakira mbya mono asoko bekiorokerio heki ya gochia se abara ibande Njeri tangor kwa Peter Meche Ukibo Secretary Nyamira County ODM nigo twaikianire kugwatikana no gusira kwa mwaka Raila Amolo Odinga omonto okoreire ense ya Kenya mang'ana mange ayogokumia kwa niaba y'abantu ba ODM Nyamira County na ODM party supporters otokweria bagire kubate pole asogusiria murayo ito tankor kufikiri ni kwamboka igora na rorire bobe sana kero na igure no yo mtora irosire bagareta koru 2010 orete tamangana ye katipa ya ito igora no bororo sana lakini gona are gote no mane namu kasagiya ne familia yaye enyore masaba mange rinde mu babekireri ibirira rinene swali elio kinkoborio bogambi twarego ri bakana asamanga no diamu inje miaka yane yanzipi na akirira ira chikura goja otemire nane mbora ngaki asamanga no opposition mbuyare bono kera akoriro opposition buya nande bono uchire otimokire tigango nyasamo beke mali pema beboni lakini bono igabona ngukwana iga ogo kukwaya na korokwo tigatote benga mpore lakini konyoto siriri bunaba gusiba Nyamira kotama korugaria konyoto siriri tigarengo buna bonto bwate matiangindu leta senga kinto bwate matiangi nande kara sirire igo ntobwati sirire ne yonspi yogo siria eiro elia konyena into abantu tokurigereria ngaka atebire iga onye left twagenda left igo goikato muinyore na inde toire amang'ana ito ng'ora esinge incho yo kumusika na inde omoroberio yogenda ng'ora tabwatije chenyinge
igo abaminto tiatubwaterane asense moyebirerebi nainde ondeta base konya gukwana mangana mange ngagosenaki noega achenjeti asa achenjeti bunando cha abantu social media abantu barigete bunambu yigo sa okorira achenjeti kosi lakini nje ntuga antoroche majority of people mbakwanete bunaga igana tokonyete igo my condolences to that muse. You cannot write the history of the country Kenya, in fact even Africa, utara mention yelietalia Raila Amolo Odinga. At this moment, njabunu munyakero kubwe county tindage tinkwane mangana mange esengenjo tindo jiko setu abeire togo kwana bono. I wanted to pass my sincere condolence to the family, the entire family ya Raila Amolo Odinga, more especially Mama Ida. Manchumo rigereria wikira guno tuiko mweria sensement tangani ya maiya kurwa ensoko obotko begambu yamona soko gendra kutubwacha kirato gendete kurigereria asenchira yobo ikiranu hesabari yaye nyagosira oyo kabeire waziri omonene aiga Kenya mheshimiwa Raila Odinga oyo ngagichinde chionsi gochakira boniga togumanywa nga omobero yano nyarkoba kuwikirana asegetige chindege ya Jomo Kenyatta International Airport agwo kiro ase egekaeke gogetire mokonyu muraibu na nyarko baga kwera emiroberio erache kwenekiwa kurwa bono goika ritukoriria Jumapili kirara nyarko baga kwenwe gotoskaren kure na tura sensemo ya kabere togandra gosanga amanke. Eje Nensoko TV. Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate. Omwancho murgeri egwe Soko TV. Nzabe to koletera amangana magia buna to wateka kurwa gaiga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore. Nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV oboroso womogusi. Kwanza kabisa ngote babu na buja mane sunu kwenye gena koruncha kati kotera na reke buna kamono ndama teke ndoko korada kinu kugena kuno kugambe komo keba sabakati monte matini mache mutu kuni namani kironji ko simakuta mutu na koruncha reke motu meke bikunde bimotu ndiko sinyu korora motu nitune kamotu yo teko kuna come to flani na ndime ya Ensoko TV oboroso womo gusi abangi na ruteke iririato Ebago tebango yogose komo elio nero gose kabuya Maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Ensoko TV bonigo ya ikirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero umurobili kurkunga amegelio yebebelia umurobili nigonda olete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tokorwa ayamkira lituko liye sabato liya bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa ikomirebere chamambya uweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni Omwancho mulire Ensoko TV igeta sengi Ensoko TV nibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayata bwati gwanchero korgonsi korime yagusi na isuko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietaria nen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietaria Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietaria ne Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya go koreta mangana ya magia ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongor ko petuel machin na nyora netrobin Ensoko TV oboroso bomogusi Omwana tali chinsagora simeke metienya tatu samore na indo mwana tali egetamba uragende chiraya babogore asamarita ngoro kufaina bi na lero nonde Ensoko TV oboroso bomogusi Ensoko TV na Re TV yomogusi
Eye Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Kwarigania sensemo ya kabere ya mayakuru ensoko chinsa isato irinda toga ndrago kumanya na raria ya ANKiwe ase ritukerigana bono tuguska bosio ase orboti rokubwati asomo rikito Caroline Maosa anyara ko bakago sanganega tiaba onchororia kuru asomo chobo songa se county ya Kisii abaye sokena gukwandra aya banyara ko bako enekia hemambiare rokora banyora chiroboti buna uyo kabero muwaziri homonena iga Kenya Muskere Odinga unyara ko bakago siria obugima bwaya bange niko ba motogiri asobora ibwaye obuya nabega sokwane kiabuna nkuru andrare ensi ya Kenya etware amonchoria ne mona sensemo ya magendo roboti ro ya senchera yobikirana Chomoligereria magera yo konyora amangana buno yo kabeire omo prime minister bwense yetu ya Kenya Raila Amolo Odinga gosiria obugima bwaye mambe ya lero alia se ense ya India nigo na kolire taro ya ne abene imeomo chiobosongo eri kwenyorera amaoni korwase abananchi nabayiga bono abonchereria bo mo chiobosongo ngaki bako baba kumonyora omogaka baba Raila Amolo Odinga abananchi koromo chakano goika omo erio tobe to kwenyorera amaoni y'abananchi kurwo mosi oyo iga obosongo Yenye imenikela mpaka nalia hivi machozi. Akiyu baba wetu alikuanga kama baba mzazi. Akisaa hii Kenya tunaenda wapi? Tumeona tukiuliwa kama panya. Watoto wanauliwa Nairobi kama panya. Aki aba kusingorera tore. Aki moita baba. Aki baba konyo tese. Ngora totega aki papa. Aki onyoro montogo ita. Kako bwati bwango. Bono asatigera basaba bundisire siasa nabari bande babwatiri babera abanafunzi ba ekuru maega. Iko toko batavinga nainu aso mogaka batigera. Mo make sure morenga mo basa kuyanja monoko buyense yine elimo mwatigere tuno isokoro jeno. Konyire orwane irense iga. Na inde mono tawata wengo mwako no mundu wako bwata maskani yae. Wona gento ndasabe e familia yae nyoro molembe na inde nuale onyasanya alega konya agatenga kiega yo abonyo bolemu esenga kiega yo magomba. Ndamunyere gitangani nekera chite gusiga amaya goteba nga mugusiba rutaraisana uratene ne burayi ayiro burayi ekya kinde gitanga ndamunyore kwa kibo ya prime minister wetu Raila Odinga. That is for everybody, not only politicians. So tunapea watu pore wa Kenya wote na pamoja na kanisa zote katika nchi yetu, na tunaombea familia yake, Mungu awabariki. Raila Amolo Odinga nero kwanza konyotoro kirie njira yenseje kwa majiri konyora konyobo rabu bono igastole bono twaumanyire bono igando chenga nturo chinchira bono igando chenga papa bono araire gose mwagesha bire ronde bagite kanji korera mate gali pondo ngai bono nyinjero nyone na magoro
Nike Pondo. We are going to miss him because he was a tough politician who was there to oversight the government. Unfortunately, towards the end of his career as a politician, we saw him join President Ruto in broad-based government, and I think after doing that, we missed an opportunity for somebody to oversee and to oversight the government. Otherwise, poleni sana, ODM fraternity, poleni sana family Raila Odinga. Thank you. Ancho mligereria aina ra maoni ye gatia bananchi na baiga bonchoreria korwaiga ase omochobo songa bwa sabange babaire bakomonyero mugaka Raila Amolo Odinga na baiga bande babaire bakorwa ibirero byabo na kumuganeria omugaka anyare ko baga korara buya korwa omochobo songo ginko reporter ya Amaya Imeyen Soko TV Elietaria ne Mausa Caroline. Omorikito Caroline Mausa korwase county yo ya Kisii mwanchumo rigeria togoska bosio maega ye chinkwana bose korariwa n'umurayibwensi ya Kenya kubwatakana rogosiro bugima kwayo muwaziri yo mukoro mwishimiwa Raila Odinga nigo bono hegati yabarai banyareko babaguwe sokia na gutuma engora yabo gochia se amate na boigo abasani asabange bakwanire goro yesabari yaye yoborai asabange bamotogira soko bekiorokerie kiyago chia sabarai bande na bego kwanekia una homorembe na boigo ense ya Kenya ngukinira sensemo ya sekta ya uchumi hase okwenekia buna amagana yuko turubanirwa kumurembe ngutuguterwa rare umurikyo ito Edwin Nyangagu na twarigani roboti ya senjera ya bene uruku murikira chingora echango bachiko bwato kwa negati ya barai haiga sensi ya Kenya. Ugu kwa korwa kirwa siasa yensi ya Kenya omuske Raila Amolo Odinga nigo gwatigira bange nekingatiko nabo igugwa kwa nekebai abarai ao imera isiko yensi ya Kenya nigo batumira magombo guchia se amate abairi n'abasani bomuske Raila Odinga igati ya batumira magombo abo ngamono yokabiru murai bwenso muske Uhuru Kenyatta wetera omutandao X Kenyatta igaichaniro kwa Raila Odinga na kurikaiga my heart is heavy, my spirit is burdened with grief that is both profound and deeply personal. Asike gusi ngoro yane niyo yirianyekire tindi no moese kubwatikana no kwa kumuske Raila Odinga asensemo yaye oyobeto muwaziri w'obulendi bwaime Dr. Fred Matiang'i nere wetera ujumbe aso mutandao X nigali kireiga it is profound sorrow that I have learned of passing of Right Honorable Raila Amolo Odinga, former Prime Minister of the Republic of Kenya, a statesman, a patriot, and enduring icon of our nation's second liberation. Asike gusi, nigo na ichainere gukukomuske Raila Odinga, yorengo mwaziri manene bwense ya Kenya, ekoringa, yokurwaniro bosibole bwa kabiri bwense ya Kenya, oyiboigo orenge omolemereri omonene asorogendo rwaye rwa kisiasa. Asensemo yaye, oyo kabeiro mokonyi bw'omurai bwense omuske Rigathi Gachagua, nere gweturu mutandao yo X igamusabeire omuske Raila Odinga ogutimuka kwa morembe na gutuma engora yaye gochia somutakano Ida Odinga na abana baye na gotebabuna na aramo ni amati yabo asenga keye yobo kendu boigo Gachagua igamunyero Odinga asemiremo yokurwanira demokrasia ime na isiko yense ya Kenya oyo beto munachebi no monene bwense ya Kenya omuske David Kenani Maraga nigo nera atumira magombaye ukwana gwetero mutandao yo X Maraga niga ichanire uko kwaye Odinga na kumunyora buno murai bwanchitinsi yaye nenkoro ya yonsi oyiboigo bwato muchango monene asokurwanira demokrasia imeyense ya Kenya nabo iga sorogongo rwa Afrika orogima kurwa chinse cha Maiko muwaziri monene bwense ya India Narendra Modi gwetera umutandao X niga ichanire uko kwa Odinga na kumunyora buno mwanasiasa omokongo yiboigo urenge omusani monene bwense ya India bande boigo batumira magombabo ngamono omuske Martha Karua omuske Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa egati abande Edwin Angwenyang'au Ensoko TV Manchumurigeria na into kurwa SMS mayakuru Ensoko togotoma engora ya bene guchia se yamate na basani chinga kechiga chobo kendo togoskabosio murikito Diana Ndemo Nanyarkoba gakumurikira esabari oborai bwa gisiasa yumuske Raila Odinga hase okubwatana amaboko negati yabarai bense abo babere arobune nchiremo yokoenekya buna omorembe nkogendrore ase ense ya Kenya na boigo oborai bwaye ase gisiasa nkogendra bore koba ange ne serikali horoboti oruga ase nchiro boikirano Tunasema Kenya mpya inawezekana.
Mosike Raila Odinga uyubono olinyagusira no muraiwesko imya siasa ya Kenya boigoni gamanyekanete asogosabusana amaboko n'abarai abense imya Kenya mwaka 1997 maiga yegekagyo kwamereria serikali yo muraiwense bwechinga kecho Mosike Daniel Toroitichi Arab Moi nonyarabo chinga chinde agaikira asiekerwe asechera atari kogambirwa nyagusira Mosike Raila Odinga nigesogetie na gusabusana amaboko no Mosike Moi kare asiekia makiae gichinga kecho kya National Development Party ikikamanyekane na NDP kuwatakana na mameronyo asiasa yo mwaka 2007 chukura chiabwate obotutu kanu no gasaligwa ko molembe mense Mosike Raila Odinga nigo asabusanete amaboko no muraiwense bwechinga kecho Mosike Mwai Kibaki maiga yo kubwataniwa no Mosike Kofi Annan. Wasabusana kwabo nigo kwalentito molembe imense kulinda banta mange basiritie magimabo n'ibinte binge kusaliwa chukura cyo mwaka 2017 wachiabwate liberera niliyo mana linene kulino mwaka 2018 Mosike Raila Odinga agatugutirale obwa matebwaye obobe na kusabusana amaboko no muraibense ukane Mosike Uhuru Kenyatta yendokerete obotera rukwira na imense no korosugwa oburarobuya bokora emiremo ogusabusana kwa maboko ko nigo kwaireto muraibense mukoro Uhuru Kenyatta komoko boko bunenchira ya moyo korokia obusari bwae ekero ali kurigyo buraibense mwaka 22 asentunde ya gatano. Si mabadiliko ya Raila au kwa Raila yuko leo, kesho hata kuweko. Uhuru vile vile hata kuweko kesho, lakini Kenya itaendelea mbele. Hiyo ndio pendekezo ya kwanza ya umoja. Pili, wameongea juu ya mambo ya ufisadi. Na ufisadi tumeongea juu yake kwa muda mrefu zaidi. Si kila mara tunaongea juu ya ufisadi, lakini hatujachukua hatua kambambe ya kukabiliana na hii mnyama anaitwa ufisadi. Sasa watoa pendekezo ambayo inaweza kueleweka. Tumesema ya kwamba watumishi wa umma wasiwe watu ambao wanafanya biashara. If you are a public servant, be a public servant. Don't engage in business. Manake hiyo ina cause ile conflict of interest. Kandarasi inatoka, wewe ndio unaandika hizo, na kampuni yako vile vile ni moja ya yale makampuni ambazo zinatenda. Usifanye biashara hata nje. Toka kwa serikali ndio uende ukafanye biashara. Hiyo ni moja ambayo imeletwa hapa, pendekezo ambayo sisi tunaunga mkono kwa dhati sana. Sasa mambo mengine wameleta vile vile maneno ya kuboresha utawala. Improve on the executive to create inclusivity. And that's where positions are being created. They're not being created for any other particular person. That again we support. Omurai wa moeri ogusabusana okoboko no Mosike Raila Odinga no muraibense obonoiga Mosike William Samoei Ruto usabusana okwo kwa maboko nigo bono gwatinya obwa matibwae igachio murayo yore bono na yagusira asekenya amaboka yonsi ya makwania nigo kera chinga kibune kiorokererio kyo molembe no botoreru imense na siasa yaye nonye nabo amakwanya ya nigo chinga kinde anyoriro kwamereria na senya gusira abere gakoragwa ebyara nabarai ao kerabono eseyendete kolera okubwatikana no gukwa kwae nigo Odinga aranyorwe asama kwanya yokorenta omorembe nobomo asaba Kenya. Yinko reporteria egetaseni ya Soko TV kuromo cha munene o Nairobi ireteriane Diana Ndemo.
Pia murikito Diana Ndemo na roboti rwa senchira yobo ikano mwancho murigari atogosuka bosio murikito Dan Omwaga niga ko manyinga yo kabere muwaziri omukoro Raila Odinga niga manyira senchira ya bene hase ogwancha enkoyo na boigo hase obongaini bwaye bogotumeka ebitenda wili chingaki oseme bayeno chingaki chokorwa chinkwa na chiaye nigo bona atwargania roboti origa senchira yobo ikano roko bwati hase arokanete hase chinchira chinyinge konyara kobaka gosanga nabanencha hase chinchira choko basekia Mwanangu jali haina kinga asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Raila Amolo Odinga mwiboru wabo kitariki isano na ibere mutinyi mutangani umwaka bwerwe yemo chimikyanda 45 nsemo ilya ya Maseno county ya Kisumu nigo are nyenwe buna omurai bwanchete mono egosori yenkoyo naboigo omurai okabunire chimbaru cy'abatyotereri baye bege siasa kubatikana ne chinkwana cyaye cyogosekya mono. Simuona ako na ile helikopta si ngapi? Simuona anasema pande hii mimi ni maskini, pande ile nyingine yako kwa watajiri. Hiyo Raila oyu obakire eriata baba nigo arenge munyangongo bwe gosori yenkoyo asichinga kicho bosaye bwaye arengo mugosori egiata bwe gosori eyo na asemya kemenge nigo arengo mutyotereri omokongo bwe klabu keregiaseno ekyo gosori ya eligen name yense ya Bongereza EPL. Raila nigo arejino mono aso ogosira ebyegwa amone chitimu yense ya Kenya anene timu uyense yenkoyo mupira wa Basacha Harambee Stars asichinga kichi nyinge agayikiranire egosori ya Stars nanyako bakibesa buna yensereyemo yoko basira ibirabu ebyo obyasirurwe mono na Raila Odinga namone club kereja FC Leopards club kereja Shabana ikibato omenye bwaye imerogongo rwagusi amone club kya Gor Mahia ekyo club Raila Amolo Odinga anchete mono kyandege ikomi mbarambare no bwanchani bwaye ebwe imebwe nkoyo Raila na inyerwe buna omwana siasa ayu ogasakiri mono ababwatani baye kubatakana no gutumeka bitendawiri amone chimbachiro ekyo agatumekire ekero akakolire siasa chiaye. Akiwa kwa kichwa inaitwa nywele, akiteremka hapa inaitwa nyuzi, akiingia kwa macho hapa inaitwa kope, akiteremka hapa inaitwa shurubu, akifika hapa inaitwa ndevu, ikifika hapa kwa kifua inaitwa malaika, lakini ikiingia kwa kwapa na huko chini niliambiwa lakini nimesahau. Raila nigarengo moroti bwokorari siasa mubekana bolia bwokorari omupira bwenkoyo. Wana mpira mkaremba mpate Batangula mtana mpira ampate Butichi na mpira enda mpira Butichi mpira Butichi amempatia Mariga McDonald Mariga na mpira na shoot lakini goalkeeper Mama Anu Waiguru amenasa mpira bila wasiwasi. Mpira Orengo na mpira Orengo amekata pande ile amerushia Paranya fanya na mpira mpatie Joho na mpira Joho nenda pande ile ni amempatia Imran ndio kwa mpira nsemo nayo Raila nigo akatumikire bitenda wirie bikongu kyanda age ikomi nonyana babwatani baye batarenge kunyara ko bisansura tendawili ali kimbia uchi usiku akashikwa na usingizi akalala asubuhi akaibika. Ni nani huyo? Mmeshindwa. Nimpade mimi mji basi. Mombasa huyo ni mchawi. Nkwana ya Raila emyaka ya etire asomo yega abwoko mwenia oyo kabere omoteri gyata Joseph Kamaru nigo ya motigeto oyo kabere omorai bwense Uhuru Muigai Kenyatta amaona mokonyo yochinga kechyo William Ruto ase amaseko manene. Sasa tukasema
tujenge madaraja ya kuvukisha watu kuingia wapi. Na tunasema hii sasa kana tunaingia sio wananasa peke yake, na Jubilee na NASA pamoja. Na ndugu yangu akakubali. Nikamwambia basi twende mbele wa Kenya tushikane mikono. Akaleta yake na nikaleta yangu. Hiyo ndio handshake ya kuunganisha wa Kenya. Sio mambo ya 2022, hiyo itakuja na itapita. Hii ni Kenya milele na milele. Tunaomba Mola aweke ndugu yetu palipema peponi. Asanteni sana. Ogo kwaye oyo kabeire omwaziri omanene yense ya Kenya Raila Amolo Odinga negento giatira batyotereri baye amona abwatani baye bege siasa gotamanya ekeria barakwane obwanchani bwaye bwenkoyo amo ono obungaini bwaye bonne bogutumeka bitendawiri inegento kiratigare ko likwa segetabu kyaye kyemagano bege siasa emyaka yonsi chingaki abarai ao bagendera gutuma chingora cyabo gochesenka ya Raila Amolo Odinga. Tuliona hivyo, kwa herini. Tuliona hivyo, kwa herini. Nkalipota yege teseni Igien Soko TV kuroba katakati womochi o Nairobi eria tariana nchenkoro kwa Daniel Omwaga. Nemono murigito Daniel Omwaga no roboti rwa senchera yobo ikirano mwanchumu rigeria abo no toikira omwerio bwa roboti bosechi roboti twabere to kwariganira senchera ya bene ase okubwatakana no gosira kwaye oyo kabeire omo waziri omukoro aiga Kenya Mheshimiwa Raila Odinga. Todos kabosio bono asorboti ronde nigo bwatani be sector boda boda kurwa sensemo ya manga banyari ko baba konyora he certificate kurwa se kyombekeri getenrete byombe bike ase omobisa Joseph Ngara nyara ko bakago ikrana sensemo yo nakoba certificate yo ine banyari ko baba kwegenderia semiroberio yabo nago tumanyo murikito Vincent Monda. Abara yabo nigo bomenare yarasegeti kechiro ya manga abose baruberia mono igoro yobokoreri bwabo ekyombe kyo kibwatranite ward ya manga magombo nabo igokemera nigo barokiri buna mbachi kubwatera na semirobero yabo kurwa igagocha mutwe Joseph Ngare no mwabisa kure kyombe kiria kyaba korobonjeri yobokobo kege kurukwa musea niga baire certificate bunenjera ya moyoko ba moyo bwo kubwaterana abanyakyomba abo mbachi gutumeke certificate iyo eligo sabachi besa kurwa sebiganja ao biye serikali nabo igoko igoreke ganja sebako gacha chibesa cyabo George Nyang'au no munyakirogo bwa barundi chipigipigi orosagirwa manga Pero igatwale ngasegetige chiro ya manga nabara ibons with across the sub county igotwachira asengenje twale gozindwe certificate yetu ya Nyamira manga sub county riders and owners association eirero iga igotwara otogende tugore account abantu ba manga sub county na baro banyara sebakobeke gento kyabo ekero barakonywe kagokwanera igoro yechi siasa cy'abana poda poda cya Nyamira nigatebire buna ekyombeke na kigyoka kere kyobo maene igototete gutangaza openly mugaso igoro intumanga na yakonya kuminyoka ma stage biko igorwa ntubwata machiko igoro stage onye ko manyete ngara kwairwe certificate na montondo utalia se kyombeke manya iturgo exist na iba tirinde lyonzi ora atwara se sub county ya manga litali orange litali ko some stage registered ayena mangano tagete na ende action ende zera tagi utora umonde wense members be informed ina ki manga sub county ne bwato borai ba agirtu chikura tali abara appointed bago kwanera igoro y'abacholi bakorete omunyakirogo we stage ya kemera Eric Machwara niga kurero borai bwa babu sikura cheto ntu agete buya tukachora barai mugaso igoro Nyamira aria wepa even the county chairman ya chore to kurukorindo nande ekikiarigire tuguna chi serikali chonsi kurugora ribaka oyo Kevin Mubadi omo chairman yo national ase pia ke yitu aruro rero ari ngoro na ndaka omo chairman wite certificate abara yabo ao kurwa se sub county ya manga bakurwengana yabo niko bakumubwate sio murayo abo bwe county ya Nyamira Bernard Orindo abo sabago teba niko bamochorete bo ikiranu. Kwa majina naitwa Benjamin Oga Ochieng. Kitu ya kwanza nilikuwa nataka kuambia kwanza hiyo maneno ya PAK kuanzia leo tumeikoma.
Kwa majina yangu naitwa Wilfred Oga. Tumekataa ya kwamba sisi hatupo katika hiyo kitu naitwa PK. Marieta Nguru Dennis Mogire. We are to declare on behalf of all border operators from Manga sub-county that we recognize the election of one Mr. Bernard Orindo, who was elected into office in broad daylight, and we are in support of him, and with him ahead of us, we believe we can steer border leadership to other levels. Nchasa Marieta Nguru kwa Sakina Kwambuka Nyakundi ndo Vice Secretary kurwase state ya Nyamwanga. Nchena otora mono murayo ori ochoriro okuruku Orindo ndori koira na maega no otore bakendeka yo mwerio. Omurayo abo Bernard Orindo nigo nera ireri bagana gutugutera ari kiombe kiria kia PK ikibagoteba kibwate kirenga gyokubagana abana boda. Oburayo sa okorwa igo na chore tu no murai we county yetu ya Nyamira engaki twabwate bridge ya PK, lakini lero officially members Vonsp ba Nyamira county including abarai gakora na barai tole na bara Vonsp gaiga batebire nga egento kurunga PK kebera side until kiagambirwe, lakini boni igase tubwate negento gekoro kwanga negento gekoro kunga Nyamira County Boda Riders and Owners Association ejo kwanira abana boda baito Vonsp ase sub county yetu Jones bitu akwanire ya tigaire sub county ya Moyoka ejo kwa na Nyamira North tokora nenga chi association yetu je sub county njiro anda Nyamira County Boda Riders and Owners Association iko PK eronto ye manyeti ase Nyamira. Komenta nayo nigo nera sabira bana boda babeke na korario marembe ase sector ya boda yonse kwa chumura tigatomende ni peace egento kende boda ne biashara kole biashara egerora ageria abana bao ose familia yao kwa chumura naende ekonye abantu baito bali Nyamira County. Vincent Monda, Nsoko TV, Manga. Bemana omo likito Vincent Monda toko so asense mo yechikosori roboti rwarigani kwa ndu molikito Bethwel Machini. Okay, hatumegete chinkwana chinde tokorende tikando some agotebanga etimu ya Shabana nigo ya Nyarakoba gekorora SS Nyakemini ritukuri hale rokera yangirwa ni timu eria ya Mauko yani Posta Rangers ase gwikira boni getimu ya Posta Rangers nere tanga ina CMSA ligi ya Kenya nechi point 10 yabwati kwa timu ya Shabana nechi point 5 na ibere asabegere wechi timu icho ibere Peter Okidi we timu ya Shabana na bego Sami Omolo Pamzo we timu eria ya Posta Rangers Banyarakoba bago kwana enkwana yabo kubwatikana nego sori yo ya enekiwa ritukuri alero. Mechi imekuwa nzuri ukiangalia both sides, ilikuwa more of a tactical. For the first time tunacheza a team ambayo iko na wachezaji wazoefu. So ukiangalia wamejaribu ku take charge of some minutes especially first half. And naweza sema imekuwa ni mechi nzuri because wame take their chances, sisi tumekuwa na chances zetu mpaka penalty. And na hiyo ndio imeleta results za leo. Yeah, we expect to come back. I think this is a setback for us. Tume drop points. Wenye hatukuwa tuna expect to drop. Tuli drop points tukicheza na Tusker tukasema tutakuja kurecover hapa. So I think hatuja recover. And for us it's a waking call because ukiangalia timu ya leo tumekosa some players ambayo tumekuwa tukibuild now the first team. So but wale ambao wamecheza wamepatiana their best. So what we pray na kuomba because pia injury leo imepatikana ukiangalia Mark ameongezeka kwa list ya injuries, so I think so far tuko na 8 injuries kwa list. And those 8 injuries I think chances wao kurudi kwa game kidogo ita take time kidogo. So ni wale ambao wako waweze kutake charge na kutake responsibility turudi kwa the line.
No, game kwanza imekuwa poa sana. Wakati nilikuja fans wetu, naweza sema fans wetu wa Shabana walinikaribisha, na hiyo ni kitu nilikuwa nimefurahi sana. Lakini ni game tulikuwa tumepangia sana. Manake tulijua Shabana kuwafunga hapa ni ngumu. Mimi nilikuwa hapa najua kufunga Shabana ni ngumu. Lakini kitu niliambia wachezaji wangu na ilikuwa ni game plan yetu ni hizi dakika za kwanza, first 20 minutes tujaribu kumiliki mpira, to keep possession. Na hivyo ndo tulifanya. So tukifanya hivyo tunaweka ile pressure inakuwa chini, so unapata hata fans wa Shabana si vile wanasukuma timu. Wasiwasi yangu ilikuwa ni fans wa Shabana waanze kusukuma timu. Hiyo ndio ilikuwa wasiwasi yangu pia. Lakini tume control game vile inafaa. Neke minano egeti kya nyakabage kwenekwa asegete kya gusi ase egati ya timu Yanga ya Shabana amo ne timu ya Posta Rangers. Nige timu ya Shabana ya nyakogo ikorwa chigodi bere ase mokurase timu ya Posta Rangers abase aba coach bose abagiri abanebe timu ya chibere wanyako bakwera igro yengo yeyiga. Kuripoteri ya Ensoko TV kuregegeti kya chigosari kya gusi chenigongoro kwa Pepuel Machin. Sawa. Petuel Machini, timu ya Shabana ya Rora SSA nyakemini asegeti kya Yanka kya Gusi Stadium mwanchumo rigeria asorboti oruno ikira omwerio wa mayakuru Ensoko chinsa isato ndoche cyaragire kidaika 12 igoro echinsa inye cyabono botuko twabere tugosanga manga semesa ya mayakuru Ensoko ensa AMO enkwana yobotuko bwarero no mwakili Steve Mogaka nabone mesa ya mayakuru Ensoko chinsa isato ngwakira mbiyamo na soko era chinga kichago gotubwatia na kumanya aya aenekiwe ritukeriga kiraba Kenya na boigo abarai bagenda tagwesokia na kumurira hoyo kabero muwaziri omokoro omoske Raila Odinga unyara ko bakago sirobo gima bwaye asenya gitari ya mukagenda takonyorobo bweni ase enseria ya India ntochiko gendra kubwateria emeroberi asengencho kumanyigwanga kichinde chonsi kurwa bono ase rituko ria Alhamisi rikagerego chaka chinsa nkego kurwa bono umubere oye no chigo ikirana segetige chindege ya Jomo Kenyatta International Airport abananchi mbachikonyora ribaga ryo koregereria umubere oyo emerobero ne chiko enekiwa ase homoyega homonene ukagera kwenekiwa segeti Kenya yo stadium rituko ria Ijumaa ase misa yo kwenekia abuna nkwegware sabari ya maskani na boigo magega ya rituko ria Jumapili nachikonya koba gakweni wasenka yaye haria Bondo county ya Siaya mwancho murigera ritukoria ankyo hase umurobiri obwensoko bwakire nimerobirira chikobwatia kurwa hawondo chikoba toko gendra gukumanya haria gendra kwenekiwa kurwa ase ensemeria yenka yaye ya Karen hase ensemo yenka yaye ya Bondo county ya Siaya nabigo chinsemo okirabara ibagendra tegwesoke nabiga bananchi kurwa engora yabo kurende hase ritukerigari arero no tugikira omweri ogaiga mbakire mbuya mono habarari ba mintu abutu abwatira na kurwa ritukoria gachagete wikira boniga abariki baito bamangana ababikire kambi chinsemo kutumanya igase njira yobo ikiranu abambo atase kurwa se studio ya Kabere Brian Achaka uyorenge maga yechi kamera Felicitas Kabendi Rosemary Wanjana bigo toldi chenkoro kwa Clinton Ndigi togoko gandrio bot kobya kandra kwego kenemero bere kandeta sembeo ya Ensoko TV.